Apa nih sih? Sayur apa nih? Asal orang ngaé tugas jeg lén duen. Ya ampun, apa ini? Apa? Oh gitu. Kalian belum klik tombol subscribe. Udah buruan klik, kan gratis, nggak bayar kan? Udah klik aja, nggak rugi juga. Udah. Udah belum? Oke, oke, kita mulai. Yeay! Swastiastu, Ananda, payu ngaé tugas. Ananda, no. Pupus nih. Nah. Wih, bersih lah nih. Nanda, bisa anu masaré. Mana gak malu aku kéné kejap. Napa, napa? Cek nyajang lah nih pules. Oéng, nah bangun. Oren bangun, to timpalé di sisi mah, bangun. Ha, nah, nah, nah. Meanwhile. Adi jeg nyelid san. Aké ondén lan masaré ajak beteka. Jam kuda né, kadén majanji jam 2 dén. Né kati jam tengah 3. Jeg ngaba jam karet betul. Méh ké jeg lebay. Aja nadi. Nah, nah, wana ké gaé tugasé. Mén kén si buku niané. Sanak mandu mén ngaba kéné duen. Deh, nerjemah kaoké malu. Néh. Adi onyang apa bukuné? Menaké taré ya nawang né kén tugasé sian aké ning ngitungang. Nyén ngetik. Cang apa ya? Jegake udah ngetik. Tawang timpal sing yendus. Maya né ngetik. Jeg keneng ké laptop. Pipis awaké sing ngelah. Nah, ya né macang. Né kata pengantaré malu gaé. Né baca. Kata pengantar, Om Swastiastu, puji syukur kami panjatkan ke hadapan Ida Sang Hyang Widi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa, karena atas nuwun karena panjang dapat merasakan. Hah? Nah, nes keneng. Ek, a, ka, et, a, ta. Ek, e, pe, nga, nga, en, tar. Wah, kan lagi ngencot ngadeng biasa téh. Nah, nah, jani seken né, dingang nah. A few moments later. Oleh karena itu, berita ini menjadi viral di masyarakat. Apa sih tuh orang? Kadén di kata pengantaré sing sih ada kéto. Ah? Bah, masan timpal ngaé tugas ya jeg lén-lén bacana. Dan aku ngumel. Mun pang énggal pragat, jeg tungkul lén-lén sih sing guan-guan pragat tugasé. Nah, jani bé, was keneng nah. Nah, dang wel. Nah, jani beket penutup né. Ija toh. Ah, né apa? Akhir kata kami ucapkan terima kasih kepada, apa nih sih? Sayur apa nih? Asal orang ngaé tugas jeg lén-lén duen. Hi.